Habidert, un hier is widder der Satz zu Bennescht. So, jetzt müssen mer uns erst mal widder, beziehungsweise ich mich widder eifinden, wie, wo, was un was die do deren, weiß ich jetzt aa net so. Alter, mir haben eigentlich alles hier do jetzt. Macht mer die Bauern eigentlich gar net woanders hin, oder? Natürlich interessant. Aber ich weiß net, warum die do net fertig werden. Das is schon widder, was mich stört. Stört mich einfach schon widder. Do schaffen's zwo, dass fertig werden vor alle anderen. Un do is en mega störend irgendwie, wenn das so is. Wo denn do? Bauer, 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 Jäger, Fischer, Fischer. Ja, aber jetzt die Fischer widder do hin. Braucht mer do noch Ding? Ach, gar net ernten dann. So. Der Händler do. Do is en Händler do. Rinder, ja, die deren mer jetzt mal wegschicken, die braucht mer jetzt net unbedingt. Do gibt's echt Sachen, die wo mer mehr brauchen, so wie Schafe oder so. Die braucht mer aa net unbedingt. So, dann haben mer das mal weg. Dann müssen mer mal kurz schauen. Schauen müssen mer do. Sammler. Viere, nehmen mer do aa nochmal vier dazu. Ja. Ah, do is e Forsthaus. Können mer eigentlich weg do. Gut. Tun mer das weg. Bam. Forsthaus, Jäger, Sammler, Jäger, Jäger. Oh, na. Jäger drei nochmal, oder? Un einer. Okay. Noch einiges an Eisen do. Jetzt muss ich mich erst mal do widder zurechtfinden. Also, das is schon gar net so leicht. Store is das do, oder? Ja. Un do. Erster Schneider, wer wohnt dann do? Ah, okay, do wohnt der Holzhacker. Erster Förster, Schüler, Schüler. Okay. Während der Geburt gestorben. Gut, dass mer noch übrig gehabt haben. Mehr oder weniger. Jetzt machen mer mal en Speed mehr. Ich tät nämlich gern. Machen mer ganz kurz, bevor mer widder Play machen. Un jetzt erst widder zurechtfinden. Was ist das? Biete den Siedlern einen zentralen Ort zum Einkauf von Nahrung, Werkzeug. Ah. Das ist dafür da, dass du vom Haus aus, dass du jetzt net von der Arbeit jetzt mal also vom Lager zum Haus rennen musst, sondern die Händler, die holen vom Lagerhaus zum Markt, dass du's im Markt kaufst und net im Lager. Ah. Okay. Also heißt, mir könnten do herunten zum Beispiel sowas herbauen. Das kostet ganz schön viel. Die Frage ist, was braucht man jetzt wirklich? Das ist die Frage grad. Stadtgebäude, das haben wir. Vielleicht braucht man mal eine Schule. Vielleicht gar nicht so schlecht. Kapelle der Zufriedenheit. Bietet einen Platz zum Beten und Treffen. Friedhof. Da haben wir schon. Die Bevölkerung zufrieden, ja, das ist halt einfach, was wir jetzt nicht so brauchen unbedingt. Steinbruch. Das ist eine Sache. Wie viel Holz haben wir denn? 190, 200, 250. Okay. Das macht ma jetzt mal. Hammer zwar net so viel übrig, aber is immerhin besser aus wie nix. Immerhin besser aus wie nix. Und dann dät ich mal sagen, mir machen vielleicht das da dort weg. Und das da gar net dern. Und das da gar net dern. Und da dann vielleicht unser Wohngebiet herdern. Und dann da en Markt in de Mitte bauen, dass ma dann außenrum das Zeig baut. Dann hat der nämlich schon mal net so weit zu dem Zeig. Is dann natürlich auch schon mal besser. So, jetzt müssen ma die acht Leit da weg da. Braucht ma zwei, eins, eins, zwei, das, das. Braucht ma jetzt 10. So. Genau. 10. Dann is das gut. Schauen ma mal da. Ah, da geht's auch bald zum Bauen an. Auch schon was. Okay. Schul. Müssen ma halt auch mal ein Auge drauf werfen auf die Schul. Wenn die mal voll is, haben ma ein Problem. Weil dann muss das da erweitert werden, dann müssen ma eine zweite herbauen. Aber jetzt schauen ma erstmal, dass das da wird. Und dann haben ma unseren ersten Steinbruch. Wenn das so weitergeht, das is unglaublich. Da haben ma inzwischen auch viel Häuser weggerissen, is mir aufgefallen. Wollt da irgendwas, wollt der umsetzen. Aber das weiß ich jetzt nicht mehr, weil das jetzt mindestens schon eine Woche her is. Das is unglaublich, wenn du nimmer dazu kommst, so. So. Viertel schaut gut aus. Der muss abgerissen werden. Genau, dann haben ma wieder ein bissel mehr Holz. Jetzt haben ma bloß 86 Holz auf. Für was denn? Ich hab bloß 80 gebraucht. Nur 80 gebraucht, das da. Wir haben 200 gehabt. Und dann auch so eine Sache. Braucht ma nämlich auch Steine. Da kann ma, glaub ich, 10 Leit reinballern beim Steinbruch. Wunder, dass der mal vor die anderen is. Das müssen ma kurz ein bissel zurückdrehen. Dann krieg ich das auch richtig mit. 84, 84. Gut. Ernten. Sollte. Ernten. 80er, das können ma noch ein bissel warten lassen. So, jetzt komm. Gut. Was bei dem aus? Okay. Is fast fertig gebaut. Auch schon mal gut zu wissen. Huch. Unser Brennholzvorrat is mal gekappt. Das hätt ich auch net gedacht, dass ma das mal schaffen. Hä? Wie haben ma denn das bitte gemacht? Das hätt ich jetzt net gedacht. 1800. Das gekappt, hey, brutal. Warte, ich versteh's einfach net. Warum is der, der wo als Drittes erst aberntet, der Erste, wo fertig is? Obwohl da einer mehr arbeitet und da auch. Ich check's einfach net. Der hat als Erstes geerntet. einfach jetzt een hin un do dären mer aa een hin. Ernten, gut. So. Die annern, die wo do wegkommen, kommen dann widder wanners hin. Des war der letzte. Ich versteh's einfach net. So, drei. Eins, zwei, drei. So, drei. Drei. Is jetzt widder Händler do. Weizen, ja, braucht ma halt net, gell? Des braucht ma net. Is nix Sinnvolles für uns dabei, was ma brauchen könnten. Hä? Na super, un ich frog mich, warum do nix geerntet wird. Natürlich net so geil. Lass ma mol kurz so en Mehrer machen, dass des aa gscheit gemacht wird. Du, du, du. Weiß net, der mag aa schon widder net. Versteh's einfach net. Dann mach des halt fertig un renn net lang irgendwo beim Ding rum, beim Jager um. Versteh's einfach net. Macht einfach keiner fertig. Ich versteh's einfach net. Muss ma einfach net verstehen. Muss man einfach nicht verstehen. Da, da, da. Ja, die drei außer. Drei. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Die kriegen aa noch e eigens Lager do unten. So. Die haben jetzt e eigens Lager do. Dann haben ma schon mol en Steinzufuhr, die wo e bissel geregelt is. Jetzt haben ma erst Spätherbst un mir haben des jetzt schon gemacht dann. Des is schon mol ganz gut. Dann haben ma jetzt widder Mengen an Holz, ey. Unglaublich. Ich weiß net mol, wo die 200 Holz jetzt herkommen haben auf einmal. Weiß ich echt net. Brennholz. Is logisch. 204, ja, wo kommt des do her? Ah ja, die machen jedes Ding 120 Holz. Alter, der hat do unten 130 Holz. Hä? Woher denn? Wie haben die so viel Holz? Hä? Sin nur do schon die Hälfte. 130 Holz oder 1000 Ding. Des is aa noch Holz. Wenn ma mol 400. Ich weiß net, wie viel do ausgeht, des kann ich aa net sagen. So. Do dären ma dann abholzen, wenn des alles gemacht, abarbeiten, aufhören, wenn des alles widder angesaat is. Des schaut. Fehlt do noch einer. So, gut, dann dären ma Arbeiten aufhören. Ganz andere Arbeiten machen. Wie schaut unser Lager aus? Fisch, Pfirsich, bla. Okay. Ja, des reicht immer noch. Mir haben immer noch einen übrig. Okay. Okidoki. Ich glaab, desto weiter unten, desto kritischer wird's dann. Aber do is ja sowas, wo ich versteh, dass du sagen kannst, jo, wenn du das abreißt, dann is do trotzdem der Steinbruch gewesen, do kannst du nix anderes mehr machen. Aber do war's halt dann cool, wenn du sagen kannst, so, hey, du kannst zwar do den Berg so bissel abtragen bis aufs Stoazeig, aber du musst das irgendwo hin do kennen, du musst das einlagern oder lagern kennen. Und dann kannst du zum Beispiel sagen, ja, do schütt mer das zu. Das war nämlich ganz praktisch, weil wenn du heutzutage irgendwas abbaust oder so, oder Erden oder so, Berg is oftmals net mal so viel Stoa. Vor allem herunten im Ding net. Wenn du jetzt sagst, mit dem wir da arbeiten, da, da, da und da. 8 mal wie viel? 10, gell? Wir haben auch keine 10. So. Wir fangen jetzt da wieder an. Die Bevölkerung ist jetzt bei knapp 70 oder so. Schon mal ganz gut. Haben wir halt immer noch 100. Da haben wir aber auch noch fast kein Stoa rausgehaut. Muss man halt auch sagen. Das muss man halt dann auch wieder sehen. Und der andere tut da sein Holz ein und er wahrscheinlich. Er is wieder zu faul, dass sie irgendwie das gescheit machen. So. Dann bauen wir da noch einen Weg hin, dass das alles gut geht. So. Darum, da bauen wir einfach das Zeig dann mal nach und nach ab. Ja, genau, genau, genau. Was halt jetzt noch cool war, war das. Wenn wir jetzt einen Stein-Income haben. Eigentlich. Oder vielleicht auch nicht. Kann man die Mine mal zum Laufen bringen. Und mir kann man mal mehr Fischer bauen. Frage ist, ob die da halt hinterkommen. Das ist wiederum die Frage. Das kann ich nicht beantworten, weil ich es einfach nicht weiß. Mach's mal bei mir leiser. Nicht so laut auf Dauer. Später Frühling. Sieht eigentlich schon wieder ganz gut aus. Schaut's da aus? Wie schaut's da aus? Wie schaut's da aus? Ist halt immer Anfang des Jahres, zur Mitte des Jahres muss man das halt immer im Auge haben. Wie, wo, was ist. Er ist am Weitern. Immer ernten. Immer ernten. So. Schon mal 90. Immer ernten. Dem aus. Ja, der muss jetzt mal kurz warten. Okay. Oh, er hat Schafe. Er hat Schafe. Die müssen wir uns holen. Das ist jetzt was Wichtiges. Okay, er nimmt kein Bohnen, kein Wildbret, aber er nimmt andere Sachen. Ledermäntel zum Beispiel. Mal kurz schauen. 25. 300, okay. Und wenn ich jetzt sag, ich nemm mal zwei, zwei, vier. Nein, lass mal. 300 sind 600. Siebenfache. Sind 700. 100 Stoa da drin. So, dann haben wir das schon mal. Eisenwerkzeug, das Achtfache wert. Ja, das ist ein Schmarrn. Das ist ein Schmarrn. Das ist zwei, okay. Lass mal rubber gehn. Er braucht noch irgendwas anderes. Genau, dann kenne mer schon mal auf die Hälfte hin. Nemme mer einfach bloß zwo. Nemme mer einfach bloß zwo. Weil das müsst genauso gehn. 100. 150. 150 mal 4. 1000, okay, das sind 1800, dann kenne mer schon mal eins mehr nemme. 50. Immer noch. Ding. Nemme mer vier. Mache mer so. Ich kann zu viel abbezahlen, oder? Ja. Dann mache mer einfach net. Mache mer einfach so. Dann passt das. Haben mer vier Schafe, jetzt müsse mer bloß en Place finden für unsern Viehhirten. Viehhirte. Einen Moment bitte. Viehweide. Ich werd die einfach mal so hermache. Was kann man die mache? Nach dem, gell? Ja, das is genau da drinnen. Dann mache mer's da herum her. Mache mer's da herum her. Viehweide. 56 Holz, das haben mer grad noch so. Gut. Jawohl. Jawohl! Wolle und Ding, das hätt ich nie gedacht, dass mer das beides auf einmal haben. Das hätt ich wirklich niemals gedacht, dass mer das jemals so weit kriegen. Dass mer das beides haben, wenn's so weit is. Unglaublich. Ich glaub, dass mer das da einfach herkriegen. Nur 56 braucht mer und 26 haben mer auf alle Fälle schon mal abgebaut. Braucht mer net so viel. Die haben jetzt doch net grad 300 Holz eingelabert, oder? Da mehr Holz. 200 mal bitte. Ein bissel Holz braucht mer dann doch. So, braucht mer die. Ich mein, die zwo da eine. Die zwo, und dann haben mer wirklich Schafe. Schau dir das an. Ah, was für schöne Schafe, Alter. Frag mich jetzt, zu was die gelten. 11 Schüler, 11 Schüler. Jetzt haben mer schon wieder Ding. Mir kenne schon wieder mit 300 rein da, aber ich möcht immer so einen gewissen Pegel haben an Zeug. Jetzt sind nämlich die zwo erwachsen. Jetzt werden mer dann den abholzen. Das kommt weg. Bloß noch drei. So drei. Perfekt. Perfekto. Zeit, dass das da gebaut wird. Deswegen haben die jetzt alles von da geholt, die sind auch wieder alle gscheiden. Wenn mer die 100 Holz da weggenommen, müssen die natürlich ewig weit laufen. Gut, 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 gut. Das is echt praktisch so. Gehört da oben wahrscheinlich noch ein Weg hin. Is ja noch net direkt irgendwo in der Pampa an. Das is ja mal mega geil. Viehhirte. Viehhirte. Mal safe all übrig dann. Das is schon mal gut zum Wissen. Nur mehr mal Essen gehabt. Okay. Machen wir einfach auf 16.000 auf. Weil sonst so Schmarrn, einfach weitermachen. Solang wir noch Platz haben. Wir haben die drei Dinger voll. Unglaublich. Hier haben wir da oben. Eins, zwei, drei. Es wird abgeholzt. Das ist einfach wirklich so. Du kannst eigentlich einen Rhythmus haben von dem, dass du eigentlich gar keinen Förster brauchst. Solange du einen Obstgarten hast, spätestens wenn du drei hast, die wo an einem Ding haben, kannst du jedes Jahr einen ernten. Ist einfach so. Kannst du abernten, ernten, abernten, abfüllen. Wenn ich den nächsten jetzt ernt, ist der schon wieder fast groß. Gut. Braucht man jetzt so drei? Okay, die braucht man nicht. Ich weiß nicht, warum die noch da haben. Gut. Eins, zwei. Jawohl. So. Schafe. Gut, gut, gut. Da tun wir jetzt einfach mal zwei rein. Dass da gearbeitet wird. Und dann kriegen wir normal da sogar auch noch Fleisch raus. Das ist was, was eigentlich mega gut ist. Vor allem, wir kriegen mal mehr Schafe, die dann einfach durchs Wasser gelaufen. Das ist was, was ich niemals glauben werd, dass das passiert. Ja, gut. Auf alle Fälle, wir kriegen da nochmal Schafe, Ding, kleine Schafe raus, Wolle, Fleisch. Das dauert jetzt zwar ein bissel, aber wir kriegen was früher oder später. Das ist mega geil. Später kannst du zum Beispiel einfach sagen, so, ja, mit dem wir das jetzt aufteilen, dann kannst du das einfach in einen anderen, glaube ich, rein, oder? Kann das natürlich auch machen. Ich möchte jetzt am liebsten einfach mal zuschauen. Aber wir müssen da rummachen. Das ist nämlich ein Problem. Wenn das nicht läuft, das ist schlecht. So. Eins, zwei, drei, vier. So. Die gehen wir da wieder raus, da dabei. Dann geht's da wieder ab. So viel Essen einfach. Das haben wir wirklich viel. Bohnen möcht halt keiner. Da jetzt einfach mal das Wildbret. Nochmal 500 mehr rein. Und dann 2000. Stein. Braucht man jetzt nicht so viel. Da, da, da. Kann man jetzt einfach mal so 30 rein da. Dann den wir mit Schmied. Auf 135 den wir nicht. Dann jetzt einfach mal auf 50 cappen. Dass die auch nicht arbeitslos rumläuft. Und mit dem hoffen wir, dass es jetzt läuft. So. Ja, was soll ich noch sagen? Wir haben mal Schafe. Wir haben ja endlich ein Schaf-Ding. Wir haben ja endlich ein Wolle-Income demnächst. Dann können wir warme Mäntel machen. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, habediere.